Potang matua na ku, panu pa ya anak? E sana mirasing, ausan mu kung maklak. Nung atin kang sabian, e ka gugulisak. Uli ning idad ku, ikua kung mengaklak. Potang matua na ku, kekang pagpasensyan. Nung makabalbal ku neng manos kung pinggan, at nung ayukse ku ing kakung pamangan. Uling matua na ku, e mu kakamuanan. Potang maina na ku, e na mitalakad. Abayan mu ku nak king kakung panlakad. Kalupa kanitang muna kang lumakad. Aku ing tinalan kareng kekang palad. Panu pa ya mu rin nung maging makulit ing kakung sasabian nung paulit-ulit? Kanitang anak a e tuknang mangulit, bang ing kekang buri akua mung akamit. Potang matua na ku, babau nang gabun, mamau nang matua king kanakung ulun. Ketang kanakung papagkarin naman datun. Abayan mu ku nak ba kung e magmalun. Panu pa ya mu ku nung e na mandilu? E mu sa pandirian ing kanakung bau. Kanitang anak a nung atandanan mu, tagalan da ka pa, baka mung mandilu. Panu pa ya mu sa puisit kung maralas, ing kanakung bosis agad nang mitatas. Danasan mu mu rin potang ikang miras, ing idad kung ini datang itang oras. Potang dinatang na itang kamatayan, ding kanakung gamat keka la sangtalnan, uling deti ilang kanakung sikanan, bang ing kamatayan agyu kung harapan. Potang kayarap ke ing Dios manupaya, anyaran ku kaya itang kayang grasya. Pagmaragul da ka, yan sabian ku kaya, uling malugud kang tata ampong ima.